Ndabasuhuje mbifuriza amahoro y'Imana abakunzi ba Muzehe Yakurinze Empire, nizere ko aho muri hose mumeze neza. Nkaba mboneyeho umwanya wo kwifuriza abafite ibibazo bigiye bitandukanye kugerwaho n'impuhwe Imana ishobora byose. Umuririmbyi, umwanditsi w'indirimbo ndetse n'umwe mu bahanzi b'amazina akomeye mu muziki nyarwanda, Kitoko Bibarua uzwi cyane nka Kitoko, yatangaje ko agiye gutura mu Rwanda nyuma y'imyaka 12 yari amaze abarizwa mu mujyi wa Londres mu Bwongereza. Mu kiganiro cyihariye yagiranye n'ikinyamakuru Inyarwanda, Kitoko yavuze ko nubwo azajya asubira mu Bwongereza igihe yatumiwe mu bikorwa by'akazi cyangwa by'umuziki, icyemezo yafashe ubu ari uko agiye gutura burundu mu Rwanda. Ati, nzajya njyayo igihe bibaye ngombwa, ariko ubu nahisemo kuba mu Rwanda. Uyu muhanzi umaze imyaka 15 akora umuziki wubatse izina rye ku ndirimbo zakunzwe nka Rurabo, In Love, Uri Imana n'izindi. Avuga ko igihe yari amaze i Londres cyamufashije mu iterambere ry'ubuzima bwe n'ubw'ubumenyi. Mu myaka 12 yamaze mu Bwongereza, Kitoko yibanze ku kwiga no gukomeza umuziki, aho yakuye impamyabumenyi y'icyiciro cya 2 cya kaminuza muri Southbank University mu bijyanye na Political Science cyangwa se politike. Nyuma atangira no kwiga icyiciro cya 3 cya kaminuza Master's Degree muri London Metropolitan University mu bijyanye na Peace, Conflict and Diplomacy. Icyemezo cyo kugaruka gutura mu Rwanda kije gikurikira urugendo rw'abandi bantu bazwi mu myidagaduro bagiye bafata icyemezo cyo kugaruka mu gihugu nyuma y'imyaka bamaze mu mahanga, barimo Miss Aurora Kayibanda na Nyiranyamibwa Suzanne. Ubu Kitoko benshi mu bafana be bamaze igihe bamwifuza ku rubyiniro nyarwanda, biteze kumuhanga amaso mu bikorwa byo mu muziki no mu buzima busanzwe. Yaherukaga i Kigali mu mwaka wa 2017 mu bikorwa byo kwamamaza umukuru w'igihugu yisunze indirimbo Thank You Kagame. Ngayo nguko rero abakunzi b'uyu muhanzi wabikiye bigacika, mwitegure kongera kwakira uburyo bw'indirimbo ze nziza zasusurukije abatari bake. Ikiganiro cyacu ni nato gisubikiye. Tubashimiye ko mwabanye natwe. Tubararike gukomeza gukurikira ibiganiro byacu kuri Muzehe Yakurinze Empire. Imana ikomeze barinde.